Izottú honómikká háribolla zaga nái, ar President Bidene Israelor Netanyahure hoiyé immediate Gazar mazé ceasefire goríbolla bóliyoré. Arkanor mazé átiyar dóijje zibá niki Mog bagi party asé, ítara noiya gorí arekkán fulicor stationoré dohólot mazé loiyé giyói dé háliya. City of the King en hoiyóre dahá zade endilla Amerikar mazé cóor yían aziya furiyóre sái óigiyói, ar age accíl de hálot lói ehónor hálot lói hoddúr bodol aiccé hoódde yían compare goillé City of the King ziyán asé yíanoré ehón sáiyor uggúa faár en hoiyóre dhaka za en hoiyóre hoiyé. Amerikar President Joe Biden zibá niki asé íbaye Israelor Netanyahure urgently hoiyé Gazar mazé immediate ceasefire goríbolla bóliyoré, soledde lorai ibáre bondo goríbolla bóliyoré. Giyói de 9 din Gazar mazé cúdumatro añára 100 dinor mazé ki hálot óiye hoódde yíanor hálotoré ikkiní gorí nozor di saidde óile zer niki óre 5000ottún bicí hár levelor hár tokkar endilla gura fuaindóttu cúru goríyoré bura manúic ar endilla dhoilla bodhoilla categoryr manúic ókkolóre golaiyóre añára saidde óile 5000ottún aró bicí manúic ókkol goto 100 dinor mazé Gazar mazé mara giyé. Giyói de cónibar din White Houseor meetingor mazé zibá niki óre Bidenor uggúa dealot mazé óiye de zibá Gazar mazé fight gorédde ibáre bondo goríbolla bóliyoré. Negotiation ibá óiye de Amerika, Egypt ar Qataror dormiyanor mazé. Yar ageyó dhoilla bodhoilla bout moto negotiation óibolla bóliyoré ar soledde fightingoré bondo goríbolla bóliyoré hoói tákileyó Amerikar torfóttu endilla lorairé bondo goríbolla bóliyoré honókkan abas tuli accíl de lot faa no za. Kintu kúbi recently US or officially jiníc yíanoré, agreement yíanoré fura duniyar muúntun hoói aiccé. Yar ageyó ek moto zibá niki óre Qataror capital ziyán niki óre Doha asé, ér bútore Israelor zibá Mossador intelligence agency asé, David Barnea ar fúañti fúañti Bideneyó endilla meetingor mazé boói tákileyó yar age endilla jiníc ibá óibolla bóliyoré no aiyé. Kintu finally ehón USA, Egypt ar Qatar fúañti beggúne mili baade Israelor zibá niki óre Mossador intelligence agency asé, ítararé manaiyóre jiníc agreement yíanoré sign gorí fura duniyar muúntun hoóiyoré aiccé. Amerikar óurot tokkar mazé uggúa hás goróya MC Kroc íbaye ehón foijjonto jiníc yíanoré bútore hondilla ór hoódde jiníc yíanor mazé investigation gorár mazé asé en hoóiyoré yó hoiyé. Koum hótom karwairé ettorfiya dec Western countryttú asé de dec ín beggúne mili baade Gazaré hótom goríbolla bóliyoré cesta ar endilla kucíc ókkol solai loigiyé de íbar mazé ehón foijjonto 55,000ttún loiyóre 70-80,000 lótiyoré manúic ókkolor moot ar 1,75,000ttún aró bicí endilla bicí dami dami endilla kimoti property ókkol, górbari ókkol loss óiye de lisore Al Jazeerattún zana giyé. Arkanor zobinor mazé átiyar dóriyoré ehón foijjonto endilla zibá niki óre lorai gorédde asé Mog bagi e hoóiyoré duniyar muúntun. Ede local Muslim ókkol ziín niki óre asé ítararé ekor din, dinor for din endilla dhoilla bodhoilla bahana ókkol diyoré mariyoré hótom goríbolla karwai solai zaileyó noiya goríyoré arekkán endilla sorkaror fulic stationoré giyói de háilla dohólot mazé loiyé en hoóiyoré duniyar muúntun hoóiyoré aiccé. RFA hoiyé de emozin zer niki óre yar age bout lamba cómoi foijjonto dóriyoré e Mog bagi zibá asé ítara endilla átiyaror kucícoré mumikká solai zaileyó, kintu 2021ttú lótiyoré strongly mumikká aiyónor zoriya dhoilla bodhoilla endilla government jantar endilla jiníc ókkoloré ar cóor ókkoloré ítarar hámalar mazé ar ítarar under-e kobza gorí félaiye bóliyoré hoiyé. Myanmaror asé de foccím side-ottu continue fottí dinor for din lorai ókkol solai zaiyé íbar mazé dhoilla bodhoilla town-ottún endilla elaka ókkoloré kobza gorí baade mumikká endilla lorai solai zaiyé yíano dahá zar. Átiyar dóijje de Mog bagi e zibá niki óre asé ítara Anti-Junta People's Defense Force zibá niki óre PDF asé ítarar modot loiyóre mumikká zat táki baadeyó Cuitonga hoóiyoré asé de zaga yíanor hañsá-hañsí foijjonto foóñsileyó, kintu military junta ókkolottu air strike gorí baade dhoilla bodhoilla jiníc ókkoloré luksán goijjé en hoóiyoré zana giyé. Cuitong loiyóre bazaiya ziyán niki óre magazine fara asé yían AA r control-ot en hoóiyoré RFA re giyói de cúkkurbar din hoiyé. Soledde Amerikar hálot yiánor mazé ehón foijjonto zeníkore 24 zonottún aró beci manúic ókkol mara giyé en hoiyóre ar 16 zonottún aró manúic ókkolore ehón tuai no far. Foila cúrur mazé to házar házar manúic ókkolor gór bari ókkol hótom ói giyói ar sáiliyóre mici giyói, yá baade yó dhoilla bodhoilla thal thal manúic ókkolottún gór sáriyoré dure dure zaga foijjé. Nizoré bout boro cíyana mone goríyoré solede ziníkore celebrity ókkol asé, íinor górottú cúru goríyoré aró dhoilla bodhoilla millionaire, billionaire ókkolor gór ókkol sáiliyóre mici zai baade ehón gór sára oinno oinno zaga ókkolor mazé assára loiyóre éilla toitta temporary zaga loiyóre táka foredde yían zana giyé. 12,000ttún aró beci gór endilla duandara, endilla dhoilla bodhoilla business structure ókkol, bank ókkol, dhoilla bodhoilla jinis ókkol sáiliyóre mici zai baade zoledde onibare ehón foijjonto nifaibálla bóliyóre endilla házar házar manúic ókkolore kucíc goríleyó ehón foijjonto honó ekkán kamiyab ói aiyédde yían dahá no zar. Dhoilla bodhoilla zaga ókkolottún soledde onibare ruki félaileyó kintu noya noya hodún zagat mazé dahá giyé de éçe ehón foijjonto lot fa zar bóliyó hoiyé. ABC Newsor mazé hoiyé de éntu zana zar zeníkore firefighter ar fire service ókkol asé, ítara ehón foijjonto endilla nizoré no ziraiyóre continue endilla ibare bondo goríbolla bóliyóre kucíc gorár mazé asé. Soledde hálot yiánoré hontará insánor zoriya óiye de yíanor honó ekkán ehón foijjonto evidence no táileyó kintu 1 góntaye 80 mailottún aró beci speede baiyé de boiyaror zoriya beci bol diyé onibare gura agagura spread óibolla en hoiyóre yó hoiyé. Mati mati asé de elakabaci manúic ókkol, community ókkole ekzone ar ekzonoré endilla modot goríyoré jinis yiánoré hótom goríbolla bóliyóre kucíc gorát mazé yó asé de dahá zar. Edde international news ókkol saár mazé onottú bad fori no zaibálla page sade gorí follow gorí tákon, YouTube or mazé subscribe gorí rakíyon. Assalamu alaikum.